Karbi Students Association komantu si kachingrumji ma pusi komantu ne penta Karbi Anglong arat atum ke tovar nangcholang dinglo. Lasi Karbi Students Association henlo khei amor arbunglo apotsi ning isi jakong isi Karbi Students Association aro kepa-ong-e ra isivet ajakong kepadoji aphan pura Karbi Rong Asar Amei atum kachingvai padoponsi Karbi Students Association mate KSA kapangrumji aphan kengkam kachejorpon abirta longdun. Nanglitum ning dolang ma? Kedamtang PGR VGR alongle alam ke ahut KSA mate Karbi Students Association ropho chelang rappet pen pherangke amei kephapon ahut ari chihin chomsi KSA isipet lo pu Karbi Anglong arat athengno kepaklang alam ahut Karbi Anglong arat aning karong amekhri bu atum bulo. Tangte hulabangso ahut alamchak lamthudet lo ma, arjuponthu sinang. Isi lamthe chunili, non KSA ropli kachingrum lo apot, rat ta ning pathe nang nanglitum, ropli atum ta chekhen chipi pen, rat chekhen chot kalilo ni. KSA kachingrum lo ante. Karbi Students Association mate KSA henlo khei amoi arbunglo apotsi Karbi Anglong arat atum aning kehang ta KSA erovet nangpo. Tangte aling le chethan damnon sita non khei kesung apor komatsi KSA aphan kepangrumpo. Karbi Rong Asar Amei atum pen non jasemet pet KSA ropho do apotsi isipet ajakong kepeplangji aphan Dongkamukam rongsopi along kedo Karbi Hemtun along West Karbi Anglong District Karbi Rong Asar Amei atum pen pherangke athengno along nangkipidun abirta le arjuponthu sinang. Karbi Lo Charli Asong KSA pu atum kedamtang an ha 1979 aningkan amahang thekdet pen asong isivet kedo ahut ke Karbi akhei akesung along tin ta alanglitum sorkar atum pen kehang nangji ason anta hangbomlo lapen chunbomlo. Lasi laso akechun angthek neli paklangji abangke aphrang ke ilitum Karbi Anglong aphan mikir hir pusi ketok sita Lo Charli Asong atum kehang pen mikir hir adim ke Karbi Anglong pu tok nangji pu apot ta, 1979 apor aningkan pen abangke Karbi Anglong aphan puthot amen lathusi 85 aningkan pen ke Karbi Anglong pu ilitum chetok ponlonglo. Lasi lake KSA atum ajakong lo. Lapen puthot dothulang alanglitum kehang Assam arlo ACS officer aphan ACS examination board along aphrang ke member ave seta alanglitum kehangdun pen member banghini do nangji pu pen member banghini kehangdun pen longlo. Lasi member banghini kedodun pen ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei atum ta so-arlo sopinso ta ACS officer anghoi ingnidun longlo. Lasi lake KSA atum ajakong lo. Lasi laso ajakong la-an akethepi apot non alanglitum ropho kedo pen lahai kehangdun ajakong kavedet, sorkar atum ta alanglitum aphan matha pon dordedet, aman apeng pipon dordedet, laso apotsi alanglitum aphan ta puthot man peng pachelong thunang pusi nelitum KSA ajirpo atum aphan anta songpho ropho akorte ingjir atum aphan ta pachingrum thuji aphansi nelitum kachiningri pon. Ahok nelitum komat a-KSA aphan lo ning kachethedun nangpo, mate komat a-KSA alamsi kekroi nangpo. Nanglitum KSA atum henlo khei amoi arbung binong lo. Lasi khei amoi arbung abang kepangtangji aphan mate khei aphan kemesen ale kedoji aphansi Karbi Anglong arat atum ke nanglitum aphansi ning nangkachethelo. KRAA pen labangso akengkam kachejorpon along KSA aphan Karbi Anglong arat atum ning kachethe kedo alam aputhak KRAA pen puthot pherangke athengno along kepaklangponthu alamthe sitame puthot non ilitum arjuponthu sinang. Choningri pon. Lasi pini ilitum kaprek kaprek Karbi Anglong aphan angtan lo kacharli, ar-iso ejang, ingjirmar, kortemar atum ta pini arni Karbi Anglong arlo KSA mate Karbi Student Association alanglitum aphan apo api pu komat aphansi kachekampo. Lapen komat a-KSA atumsi angtan kedo lo charli asong atum aphan kerapdunpo. Pini arni Hojai KSA, Nagaon KSA pen chenglok, Jiji KSA atum chenglok. Alanglitum ke api apo ke Karbi Anglong along kedo KSA atum aphansi alanglitum hok pame. Bonsita pini arni abangke Karbi Anglong along kanghon atum abang ro pho nangdokok abangke ningduk meme alam. Lasi pini arni Karbi akhei atum along kaprek kaprek asai government pen kachedanji, mate government pen kechokche asai along kejongdun aphan, lapen khei along kechokche aphan kejongdun aphan abangke nelitum Karbi akhei do-an, lapen ke rong asar rup asar pen chenglok, lapen pinpo atum, recho atum anta KSA aphansi nelitum tovar cholangdingsi dobom. Bonsita pini arni KSA atum ro pho dokok pen ning isi pen klemkle ajoine pini arni rong asar atum ta ningduk ninglak dokoklo. Athema lo kacharli atum aphan kejapon atum jongsi krong pho krong throk dokok pulote, konat tovar, konat krongsi ilitum kedunpo, koso krong abangsi keme ma, halabangso abang kangsai sungkrung khangjanglo. Amat lasi labangso along abangke nelitum khei along api apo kachekroi atum ta kamathadun nangsungdun nangkoklo. Lasi pini pen abangke nanglitum mesen aphan chingvai ra KSA ro pho atum erovet kedoji aphan nelitum Karbi Rong Asar Amei pen nanglitum aphan choningri padikkrim. Khei pen thedung akar-i alam, vi isi, khei isi, ning isi, jakong isi le kachingrilo tangte ilitum akhei akemang aputhak ke ongdung ason ke kechunchedetji alam amatsi ave. Khei ke nanglitum komantusi kachingrumpo ma pusi tovar nangcholangdinglo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.